Национальнай библиотека үлэһиттэрин, салалтатын уонна онтон бу тэрилтэни бүттүүнүн үтүөкэн үбүлүөйгүтүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Суруйааччы киһи оттон ханнык даҕаны атын тэрилтэ, бэлиэ түгэн үбүлүөйүнээҕэр ордук чугастык бу билии-көрүү биһигэ буолар. Онон бэйэбит чугас хаан уруу тэрилтэбит курдук библиотеканы библиотека бэлиэ түгэннэригэр ордук үөрэбит уонна чугастык ылынар буоллахпыт дии. Мин национальнай библиотеканы кытта билсиһиим ааспыт үйэ аҕыс сылларыттан саҕаламмыта диэн этиэхпин сөп. Хабаровскайга студенныы сылдьаммын мин дьэ анаан-минээн бу Дьокуускайга биир-икки хонор курдук билиэппин атыылаһаатыыр этим. Уонна онтон манна кэлэн бу библиотекаҕа саха историятын, ити холобур Ксенофонтов урааҥхай сахаларын, Серошевскай якуты диэн улаҕана ханна да суох бу манна аҕыйах устуука баар дьэ туохтаан уочараттаан ылан ааҕар оннук идэлээх этим, онон тиийэммин студеннарга оннук кэпсээтэхпинэ, ону эн хантан барытын билэҕиний диир буолаллара. Оннук мин бу миигин тардыбыт уонна онтон бэйэм омугум ааспыт кэмин, кэлэр кэмин анаарарбар сүрдээх элбэҕи биэрбит библиотека буолар. Уонна онтон билигин мин айар үлэһит быһыытынан олох туох бэйэм үлэм ааҕааччыларга тиийиитигэр.